Аԥсуа телехәаԥшра аҭыхратә гәыԥ аҭааит 19-тәи адунеизегьтәи аҿари астудентцәеи рфестиваль. 180 ҳәынҭқарра, 20 000-ҩык инареиҳаны алахәцәа. Урҭ араҟа мчыбжьык иалагӡаны аԥсшьара адагьы ишьҭырхуеит адунеи зегьы азыҳәан хра злоу азҵаарақәа жәпакы. Мчыбжьык аҩныҵҟа 20 000-ҩык инареиҳаны аҿар еиднакылеит еицырзеиԥшхаз аус. Ари аамҭа иалагӡаны еиуеиԥшым аҳәынҭқаррақәа рхаҭарнакцәа еиҿцәажәон, ирыӡбон адунеи зегь зызҿлымҳау азҵаарақәа, иӡырыргон досу рҳәынҭқаррақәа рнапы злаку аус. Шәача Олимпиатә парк аҟны аҭыхрақәа ахьынӡамҩаԥаҳгоз ҳара иаҳԥылон еиуеиԥшымыз ажәларқәа рхаҭарнакцәа, Европантәи аҵарауаа, Африкантәи аҿар, Азиантәи астудентцәа уҳәа егьырҭгьы. Арҭ ажәларқәа зегьы хымԥада еиԥшӡам, аха урҭ еиднакылеит аҿари астудентцәеи 19-тәи адунеи зегьтәи рфестиваль. Урҭ зегьы еицҿакны ирҳәон ари афестиваль алахәхара агәахәара ду шырнаҭо, Урыстәыла даара ишыргәаԥхаз, ҳара аинтерес ҳаман Аԥсны аӡбахә раҳахьазар ҳәа. Ҳара Урыстәыла раԥхьаӡа акәны ҳаҭааит. Афестиваль даараӡа иаҳгәаԥхоит. Аԥсны аӡбахә ҳмаҳаӡац, аха Аԥсны жәлар асалам рзынаҳашьҭуеит. Hello, Pasia. Pasia, hello. Африкатәи аҳәынҭқарра Гана аҟынтәи иааз аҿар ирҳәон ас еиԥш иҟоу афестиваль алахәхара дара рыжәлар рзы аҵак ду шамоу, уи алшара шырнаҭо, адунеи зегь ахьынӡанаӡааӡо рыбжьы раҳарц. Афестиваль еизнагаз аҿар даара илахҿыхуп, зегьы ргәалаҟазаара бзиоуп. Урыстәыла ибзианы ҳрыдыркылеит. Ари ахҭыс есымшагьы ҳгәалашәараҿы иаанхоит. Иҟан хымԥада Аԥсны аӡбахә изныкымкәа изаҳахьазгьы, Аԥсны аҭоурых атәы здыруаз, урҭ реиҳарак Европатәи аҳәынҭқаррақәа рхаҭарнакцәа роуп. Испаниа ауниверситетқәа руак арҵаҩцәа иаадырԥшит Аԥсны аҭоурых аганахьала адырра ҵаулақәа. Сара издыруеит Аԥсны аибашьра шцоз, Қырҭтәылеи Аԥсни ирымаз аимак атәы. Иара убас Аԥсны аԥшӡаратәы саҳахьеит изныкымкәа. Даараӡа исҭахуп Афон ҿыц ақалақь саҭаарц. Авиза шааҟасҵалак, хымԥада Аԥсныҟа снеиуеит. Афестиваль ҳара ҳҭыхратә гәыԥ ахьаҭааз мышкы заҵәык ауп, аха ари амш иалагӡаны ҳара иаҳбаз рацәоуп. Уахьынаԥшлак аҿар лахҿыхын, аспорттә еицлабрақәа рхы рыладырхәон, икәашон. Ишәаҳәон. Все подруги по общаге наливают и рыдают, ведь знают, что я на колени вся в гаване по Житомиру гоняю, я гоняю, о-о-о. Аԥснытәи ари афестиваль рхаладырхәит 50-ҩык инареиҳаны аҿар. Урҭ зегьы изларылшоз ала Аԥсны ахьӡ ҭыргон. Еиуеиԥшым аҭыԥқәа ҳхы рылаҳархәуеит ҳара ҳзанааҭ иаҵанакуа, аха иҟоуп даҽаџьара ҳанцо, уи аспорт ауп, уи еиуеиԥшым акультуратә ҭыԥқәа ҳарҭаауеит, ҳара ҳшьапылампылтә гәыԥ алшара бзиақәа аадырԥшуеит, алҵшәа бзиақәа аадырԥшит, ҩ-хәмаррак рҿы аиааира ргеит. Насгьы ҳаӡӷаб иацы «Что? Где? Когда?» далахәын, дара ргәыԥгьы аиааира геит. Ажәакала, аҿари астудентцәеи 19-тәи адунеи зегьтәи рфестиваль иалахәыз зықьҩыла адунеи ахи аҵыхәеи рҟынтәи зынӡа еиԥшымыз, аха уск еиднакылаз аҿар, мчыбжьык аҩныҵҟа излацәажәоз бызшәак акәын, аиҩызареи аилибакаареи аидгылеи рбызшәа. Аԥсны иазаарыцҳауаз асаламқәа рҵыхәа ԥҵәомызт. Hello, Apazia. Hello, Apazia. Hello, hello, Apazia. Thank you very much. Нала Каҩԥҳа, Роберт Ламиа, Беслан Аџьынџьал, Аԥсуа телехәаԥшра.